Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. I awe nos tin hunto ku nos señor Raymond Margarita di e sindikato APFO, e ta den direktiva di APFO i nos ta bai papia kuné relashoná ku e echo ku siman pasá APFO a selebrá e echo di su 90 aña di eksistensia. I den e kuadro ei nos ta bai papia un tiki over di APFO mes, sindikalismo un tiki en general. Pasobra ya tòg tin basta kos ta pasando ku segun mi meresé un tiki mas atenshon. Señor Margarita danki di ta huntu ku nos i di a aseptá nos invitashon. Un danki ta bai na abo ku nos ta ewe presente den bo studionan. APFO, 90 aña. Kon a bai ku e selebrashon siman pasá? Siman pasá ta un santu sakrifisio di misa so ta tin, no? Sí, siman pasá ta tin un santu sakrifisio di misa. Manera semper bai misa, anto e parti despues tabata ku nos a hasi un enkuentro chikí huntu ku nos nos a shop stewardnan mas serka riba patio di APFO, anto esei ta e start di e selebrashon. Ya bo ta kuminsá semper ku un misa tòg pa gradisí Dios pa e pa e personanan no den direktiva tur esnan ku ta traha ku alma i kurpa na pa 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 APFO por keda den running no. Anto despues di e seinan tin par di komishon ku lo bai sigui traha riba e otro proyektonan, otro eventonan di ku APFO lo bai kulminá mas grandi, esun evento di mas grandi lo ta bai ta un fiesta. Pero otro siman ya nos tin enkuentro ku nos brand partnersnan ke men diferente hendenan ku son kòrda ta e personanan bo tin ku aserká, sea bo ta aserká minister, direktornan di empresanan. Bo tin diferente instansia ku bo ta dependé di dje pa APFO por keda den reuni i pa APFO tambe por hasi su trabou diario pa e miembronan. Sí, sí, sí. Ke mende ta bai tuma henter e aña ku diferente aktividat. Tin un fiesta, kiko mas asina ei si señor Margarita por bisa tin riba planning? Riba planning tin un aktividat ku nan a kuminsá kuné, ku e parti di formashon, ku e parti di e komishon a kuminsá kuné, ku ta un salsa, laga bisa un parti e tardi ku salsa. Bo ta train balia salsa un tiki, despues bo ta balia, bo ta busca un pareha einan. Anto esei ta deman di señor colega, compañero Leito. Anto tin e parti caminda secretario di organisacion, señor Wilson, ta duna e training. Anto despues bo ta Training di salsa? Si. Wilson mi brother. Si. E ta marca paso? E ta marca paso. Master. Anto e ta, nan ta pensa pa haciel e tur fin di e lastu djabierne di luna, ke me bay cera aña. Ke men ta algu bon, anto einan bo ta trata, pasobra m'a komprendé promé mi mes no por ta tei, motibu di trabou, pero m'a komprendé ke ambiente tabata bon, anto nan ta pensa tende ban hasi ambiente mas grandi pa por fortalesé ambiente, e parti sosial, e parti di komuniká mas ku bo miembronan, anto esei ta un, ami ta haña un bon un great kos, anto bo ta forma parti, e ta bira parti di un mini happy hour chikitu despues. Ok. Mi ta sa ku Wilson ta bailador eso. Sí, mi ta kere. Bèlè mi ta entrevist'é. Sí, e ta, e ta, e ta den, e ta den e parti nan. Anto tin e parti tambe ku tin un par di planning pa un song festival. Song festival? Sí, tambe ta den ta para, tin ta para den ta. George mester partisipá, George ta gusta kanta. Sí? Sí. No, esei sí mi sa. George tin E ta kanta bon altura. sí mi sa, no? No, George tin altura ku e ta kanta bon, tur hende lo tende pasobra bo tin altura tur hende, pero mi sa ku George ta kanta. Pero kon tal lo bai tin tambe e parti di a parti kantamentu ta bai por di ser un kaminata, ta bai tin un par di aktividatnan si, pero e komishonnan ta determiná, anto bo tin ku wak bo parti finansiero tambe kon leu bo por bai pa bo sigui hasi evento p'e miembronan. Bon, i nan e Brandon, i nan e Brandon Patterson tambe ta drenta, no? Sí, pero un gastu hopi grandi ku lo tin sigur sigur De parti fiesta so bo mester sa tur biaha fiesta ta ta bai fiesta ta 19 juni tur biaha fiesta ta ta na Motet pero awor ke no ta bai ta na Motet ta bai ta WTC un tiki deftig mas deftig mi si mas formal pasobra ya ta 90 aña 90 aña ta 90 aña 90 aña pero si bo hasi hopi deftig biaha ke ora ki 10 aña bo tin un problema. Aki 10 aña. Ta shen aña. Sí, shen aña. Bo tin ku surpasá e ora ei. Ya, ta keda deftig, pero bo tin ku wak e aktornan ku ta bini den e evento. E nan por kambia. Por ta bo ta haña bo ta bula bai un tiki mas leu pa bo tin tantu lokal, Antias. Ex Antillas anto of un tiki internacional ban wak no. So APFO ta riba te ainda no riba diferente anke nos a plama Antillas APFO ta na Sint Maarten e ta na Boneiru. Si ke tu bai anto bo sa yunka ku bo pone un banda di salsa bon sa ki dies aña di Colombia. Di Colombia. Si bo sa no kualke dje banda nan forma nan e ta kosta mas sèn si ta trobe ta bo budget pero ta algu grandi ku bo tin ku pensa pa wak anto wak ku tin branded partners ku ke yuda bo. Kòrda pasobra wak ora bo ta Organisashon sindikal si bo tin ku wak hopi bon si. E kuent di donashon ei pasobra tin mi hende ke men mi ta yuda bo anto mañan bo sali bisa e tende bo tin kos di drecha den bo organisashon anto ti hende ta bira sa schuins dwars. Ke men ta kosnan ku bo tin ku wak. Si anto den sindikalismo no tin ku keda ketu no bo tin ku wak kosnan. Pero no ta tur hende sa di separa kos for di otro. Nan ta wak nan interes. Anto AFU tin un interes e interes di AFU ta pa Cuida y educa e miembro su actitud na trabou y wak su posicion huridico tambe caminda su derechinan ta na trabou. 90 aña, APFA ta e sindicato mas bieu, na mi yama bieu, di mas di mas di existencia mas largo, pa mi no yama bieu, na Corsou awor aki. Mi ta kere cu si, mi ta kere cu si. Si mi wak hopi bon, mi no sa di PWFC, pasobra Isla tin hopi aña pero mi no sa si si a faya mi ku Isla su sindicato. Bon, ta tin e tempunan, tempunan den pasado di historia, ku bo tende bon mester ta tin si ku nan tin pero ku nan ta laga bisa den running fuerte manera afo, no. Mi ta kere ku no. Pero afo tin 90 aña den running. El a kuminsá Ya, ku su pensamentunan tempunan ei manera mi a komprendé tempu di doktor ku a start, pero ta tin su kosnan, pero den e lastu añanan el a keda bai dilanti den e reuni i te awe AFU ta konta ku un total di mas ku 4000 miembro te ku awe. Ke mende miembronan no a ba bisa ku nan a bira 1000 òf 1500, anto bo ta bisa e no, nos ta konsistente si. No APFA no ta hopi hende ora nan tende di APFA nan ta kere nan ta pensa mesora un sindikato ku ta representa trahadónan di gobièrnu pero fe masha tempu APFO a span su alanan tambe no? Sí, bo wak bon APFO despues di aña 2000 ora ku hopi bia hopi Gobierno a bai na stichtingnan a bini bo ta kòrda a baha hende a disidí ku stichtingnan lo bai hasi sierto trabou pa gobierno i nan mi ta kere despues APFO bai den direkshon tambe pa bira overige NV ku stichtingnan nos ta einan APFO a sali bai den parti tambe ku otro Laga bisa otro organisacionnan por a bira miembro of e tradonan por a bira miembro di APFO. Ultimo aki nos ta tin e parti di Boneco tambe. Boneco. Cu a unifica su mes. Si, di comercio. Mas cu e parti a debilita hopi. Antes Boneco tabata hopi mas fuerte, tempo ta tin e fabricanan etcetera etcetera. Pero ya, e miembronan di Boneco tur a bira parti di APFO awor aki. Y ya. APFO su statutonan tambe ta permití esei. Si a hasi e kambionan nesesario. Si, pasobra ya ta por bo tin NV stichtingnan ya kaba komersio tambe por drenta den dje. Margarita, 90 aña APFO. Kiko pa bo ta destaká APFO for di otro sindikatonan? Bo sa. Bo a menshoná bo henter ki formashon. Pensa ke esei ta algu tambe ku. Wak, di mi ta kòrda dia nos ta bai misa mainta ei, aña siman pasá. Liber pa liber, ora bo wak, sin diskushon, anto mi a trese esei tambe den prensa aki aya, formashon ta uno, numero uno. Kua sindikato, ku tur rèspèt pa mi otro koleganan den ku tin un otro organisashon, ta duna formashon konsistente. Ta temporada di covid so APFO no a haci el prome sea den kico ta mane APFO ta duna formacion ora haci parti di bijbel ta bin dilanti plantacion ta diferente manera paso cada miembro ta haya nan mes den algo tin e parti di belasting con ta yena tin e parti di LMA tin e parti di arbeidsregeling tin diferente otro ami mes Ami mes fu mi tin binti piko aña den komo miembro di APFO, den binti piko aña ei mi tin un binti piko, un algu menos komo sindikalista, komo shopsteward, lastu seis añanan aki mi ta den e direktiva, fei day one ku mi a drenta mas den edukashon. Te ku ora aki. Bon, awor aki lastu añanan mas tantu dor di drenta direktiva bo ta buska modo di bai mas. Tin ora bo ta bai kongresonan internashonal anto bo ta haña mas einan tambe edukashon kon nan ta pensa pero mi tambe te ainda ta dispuesto di sigui haña formashon pa bo por sigui krese. Ke men einan liber pa liber kere mi no tin niun organisashon ku por gana APFO òf ku ta dilanti. Nan papia di palabra gana manera ta un kompetensia pero nos ta zòrg. Bo por ta un organisashon chikitu pero bo tin ku zòrg di eduká bo persona di un òf bo miembronan di un òf otro manera. Mi ta kere APFO tin profundidat di leyendanan bibu te ainda ku bo por arseká ku bo ku bo por duna tuma opinion i direkshon por bai òf ora bo tin un sierto situashonnan di ku kualke organisashon. Ke men nos nos e bandanan sigur si nos papia di leyendanan manera un Nacho Ignacio, kompañero Nacho, un Wendy Calmes, un Adri Willems, tin Chakuto, tin tin Stella ku taba nan nan tur tabata den direktiva ku bo por tuma un opinion òf aserká nan puntra nan tòg. Anto bo di tambe mi ta kòrda meneer Martina ke men bo tin personanan anto esei ta hasi bo grandi pasobra bo por bai den profundidat anto banda di esei bo tin hopi eksperto kòrda tin hopi hende ku ta eksperto ku ta nos miembro ku bo ta bai den sierto direkshonnan ku bo por aserká un ehèmpel si Gino ta un eksperto den sifra mi por puntra bo komo miembro tende sin bai den detayes di bo trabou pasobra esei no tin mag kon bo pero kon bo ta mira sierto situashon. Di men APFO tin leyendanan ku tabata den direktiva plus ekspertonan, miembronan ku nos tin, nos por bai hopi den profundidat. Anto tin sindikato òf organisashon otro ta atmití esei si. So kon ku bai bin komo organisashon mas grandi bo tin. Anto nos leyendanan tin hopi bia kontaktonan internashonal ku nan por yega na dje fásil pa pa tòg dòbel chèk òf puntra algu òf Mi ta kere e dosnan sigur nos ta indiskutibel, nos nos ta nos ta skor hopi altu. Si nos ban wak e parti otronan ta otro diskushon. Kon ta hiba sindikalismo esei si a kambia por ta di den pasado si bo skohe di tempu di aña 91 pa no pa 2000 ku feliz memoria Bebe Royer. Tabata hasi sindikalismo. Despues bo kue sue prome ku bebe royo mi ta kòrda leu leu tempu mi ta mas mucha mi no ta dediká ègt atenshon mi ta lesa korant hopi pero ku ta Frits Brito ku a sinta periodo mi ta kere mas largu ku bebe pasobra bebe a sinta nuebe despues a sinta Nacho nuebe Wendy Calmes nuebe un aña di Adri awor aki dos periodo di George. Di George. Prome ku Fres Brito ta tin par di nòmbernan manera Rosalie, ta tin Rosalie. Shuma Scope? No, Shuma Scope no, mi ta kòrda. Mi wak, loke ku mi ta kòrda awor ki si mi ta kòrda di Sami, ta tin meneer Sami, ta tin, ta tin Jamaludin, ku mi ke ta tata di Jorge Jamaludin aki ku a sinta un periodo kòrtiku. Ta tin un meneer Nicolina, ta tin un Rosario tambe ku mi ta kòrda. Pero si mi ta kòrda esun mas fuerte tabata di parti di Fris Brito ku a sinta mi ke shete ocho pa nobenta na i 91. Despues esunnan ku a skue despues a sigui manera mi a bisa ei Bebe Royer. Nacho Ignacio a mi a drenta komo shòpsprivo temporada di Nacho ku e tempu ei ya kaba e pensamentu di diálogo a kuminsá drenta mas fuerte. E parti mi ta kòrda di e wèlga di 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 Selikor òf di Bestuurscollege wen di drenta kushina bo ta kòrda e kos ei Renòp tur kos anto a bin tende ban dialogá anto e parti dialogo a drenta mas fuerte ku akshoná. Pero Margarita si mi kompará tòg e situashon Mi no tin nota di bai dje leu ei. Sí. Durante pandemia, kos ta ta sindikalmente hopi mas turbulento na Kòrsou kompará ku awor aki. Awor aki nos ta pasando den un krisis tras otro, pandemia tres un krisis, kosnan bira mas karu, awor aki atrobe guera, preis di kombustibel ta subi. No muchu tempu pasá tambe basta akshon ta tin segun mi asta Selikor tambe tabata den. Prijs di gasolin ta subi, a bai manifestá, pone asta, como e koi, exigí ku lo bin manera un tipo di komishon ku ta bai. Awor ku preis di gasolina ta subiendo atrobe, mi ke mende último. Toch e kos ta mas trankil. Ta e sindikato mes, ta nos, ta nos, ta hendenan, ta e poblashon en general. E tempu, nami, nami bai bek atrobe toch den aña 90. Politikamente por ser tambe. E tempu ei, si mi wak e tempu di kompañero Berber Royer ku señor Cova ku mi a sigui skòp, ku mi a sigui vòlg hopi mas e temporada ei sinta den sindikalismo. Nan tabata usa anto trese dilanti tende si kosto di bida subi e ta hasi influensia riba mi miembro. Mi ta kòrda. Anto kada bes ku bin e tipo di subidanan ei nan tabata primi akshoná. Mi ta kere e edukashon di miembronan e tempu ei tabata otro, anto na mi na mi pensamentu mi ta kere ku e tempu ei e hendenan ta ta ménos kon mi bisa dependiente di materialnan ku awor aki a bira inkreibel mas tantu. E influensia ku awor aki por ta un hende ta bisa bo e mi hipotek, mi outo, Mi tin gana di kumpra selular nobe, mi tin gana di tin kiko mi yu, mi tòrdu, mi bai lès èkstra ku mi tin ku paga pa mi yu. E kosnan ta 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 un tiki otro. Awor aki mi ta sinti ku ora e hende ta mas lomba konta ora ke no por mas, ora e ta rementá. Ántes tòg e hende ta mas liber. Si mi wak 30 aña pasá, den aña 90, kon hende ta pensa ku ta kla. Pero mi ta kere tambe ta e parti ku no ta tin sufisiente edukashon ku a pone tòg e miembro ta mas anto ku den pasado bo por bisa si e e lider tabata mas revolushonario si por ta awor aki e atrobe a bin e parti di dialogo ban dialoga ban manera e sistema di CGOA ban den tripartit ban usa e e e vakbond moeder vakbond sentralnan pa pan papia. Ultimo sinku aña no tin dialogo nacional verdad? No, no, mi sa, pero atrobe ta weganan. E CGOA tambe no esta yega cerca dje, pasobra ultimo lunanan aki no tin CGOA tampoco. Si, a bin ke weganan ei antes, den pasado, e tripartit di e ku ku e centralnan, pero na kaminda e ta floha, anto ki ta pasa? Mi ta kere anto esunnan ku ta involví den front no ta bini miembro bisa tende ban eksigi gobièrnu. Anto mi ta kere ku eseinan tabata diferente faktor ta pone ku awendia bo ta haña e miembro no aktivo pa bo logra haña e miembro bèk manera aña 90, aña 80 ku aña 90. Ami mes personal a kere tempu ku ta ta 2014, 2015 dia ta tin e wèlga kaminda kima na Sentro por Arte ta tin kandela, mi a bisa epa sindikalismo ta bibu pero e Temporada ei, ora bo wak e faktor di kon e kos a krese pasobra e unidat sindikal a bira hopi fuerte pasobra ta tin diferente interes. Se poko diempo nai un veteran veterano sindikalismo ta bisa tempu ku un sindikato tabata pone akshon un ta disi ami otro ki ku kiko mi por yuda bo. Pero awor aki no ta sosode. Awor aki ta antes tambe lo ta tin lobbymentu tras di tras den porta será sí, pero awor aki e lobbymentunan a bira mas ami. Mi ta sinti anto asina, ami, mi kosnan, mi yunan, mi famia, mi interes. Anto e kosnan ei tin un tendensia tantu, mi ta bisa inside, liderazgonan i miembronan. Miembronan tambe ta bisa no, mi overtime, mi yu, mi ta komprondé e situashon a bira mas difísil. Anto e último añanan aki M'a ripará un fanatismo, no un hende ku ta bisa mi ta mi ta mi ta mi ta fanátiko òf mi ta mi ta mi ta sostené un partido, pero bo a mira un fanatismo personal, anto hopi hende ta lubidá, anto ami a yega e papia e kos aki di di stroi aki ku un tiki sèn keriendo ku kos ta bon. Anto e kosnan tur ta hasi influensia riba hende. Pasobra awor aki e hende ta kuminsá bisa, ah, otro aña ta bai tin ekis kos. Anto e tipo di situashonnan, sindikatonan mester forma bloke mas fuerte sin wak interes di personal òf di organisashon, pero interes kiko e miembro komo òf komo komo organisashon sindikal bo ta para p'e. Sí, pasobra e kos tin ku bira struktural. Sí. Mi tira e aña aki un kos riba bo, mi tira. Sí. Pero strukturalmente bo no a, bo no a solushoná nada. Bo ta yuda e fundashon e aña aki ku un sèn èkstra, pero otro aña e ta den problema atrobe. Wak. Anto eseinan ta e kos. Mi mes a yega trese esei na prensa, kaba den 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 na prensa. Bo ta trese esei si ke miembronan prome bia mi ta tin mak mei ku un fundashon, mi a trese esei, diskushon a start. No, pero nan si ta hasié. Se nan tende. Despues ora bo splika nan e otro banda, ah mi no a komprondé bo. Mi ta kere ta edukashon no di e organisashon APFO APFO so, di tur organisashon sindikal kiko esei ta nifiká. Pasobra e ta nifiká algu di influensia riba bo miembronan, kon nan ta pensa, kon nan ta mira e kos. Pasobra manera bo ta bisa ei, ora mi naba un tiki awe, awe bo naba mil, otro aña mi ta bisa bo no, ta seishenta. Abo ta husgando, pero bo no a bira strukturá. Anto den loke ta loke bo ta duna, anto e hende ta sintié, bo sa, bon asini. E ta un kos difísil, e ta algu ku bo tin ku sinta hasi un studi studi un dia di studio riba dje pa bo wak diferente komponentenan. Anto na serio, awo poko dia nos ta tin diskushon den un heidag ku nos hasi na CGWA. Mi interes, so nos tur por tin interes. Kon kon grandi e ta? Ken mi ta sirbi? Mi organisashon òf mi ta sirbi un polítiko ku tin influensia riba hopi kos? Pasobra polítika tin influensia riba ekonomia, tin influensia riba parti sosial, tin diferente influensia rònt di un movishon di un pais. Anto si abo ku ta sindikalismo bo influ bo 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 òf manera pastor a yega bisa den misa, Kuantu agenda bo tin? Bo tin agenda sindikal ku sinku punto riba dje òf bo tin tres tipo di agenda ku diferente punto riba dje? Anto einano nos ta. Ke men si nos ta bai komo sindikalista ku diferente pensamentu ku mi tin ku wanta Gino pasobra Gino mi tin ku skonde sierto kosnan pa Gino so Gino di diktar koló politiko nos ta den problema. Tin hende ta siña skondí, tin hende bo ta mira na movishon, tin hende ta bisa bo. Pero mi a siña den pasado tambe serka, so mi mi a siña tambe serka señor Rufo McWilliams, serka Semerel, tur den felis memoria awor aki, ku bo tin ku kombersá ku e hendenan si. Pasobra no ta pasobra mi ta sinta kombersá ku Gino, ku ta un polítiko, un kaminda, por ta mi ta kombersá riba un persona pa mantenele na trabou. Pasobra por ta den un reunion ku tin hopi hende bo no por hasié. Ta den un op een op een manera ta bisa mi por kombersá pa abo tuma e desishon korekto pa tòg e hende ku tin kuater sinku yu ku hipoteke por keda na trabou pasobra sindikalismo ta esei. Maske ku un hende ta robes bo sa ke ku e ta bai pèrdè su trabou anto e lo pèrdè su trabou kon tòg e por sali un tiki ventahoso den sintido un hende hòrta òf un hende un un region el a pasa el a pasa droga te perde su trabou pero kon e ta bai kas ku un karta di retiro mahos òf ku un karta tòg òf bo ta bisa e tende bo sa laga e persona mes tuma su retiro pa evitá tur eseinan porque men tin diferente manera pa bo dialogá pa bo tòg komo komo sindikalista pa bo yega na algu satisfaktorio pa e miembro. Nos a papia un rato riba dje, bo men òf papia riba dje bo menshoné CGOA. Papiando di diálogo, ta e plataforma pa tin diálogo regular ku e sindikatonan ku ta representá trahadónan den e sektor públiko ku gobièrnu. Ta kanselá un reunion entre otro, segun mi for di bou di eks minister Kimberly, ta kòrda e fama sabor aki? Liwentai. Liwentai. Segun mi el a bin un bia reunion, dos bia, despues el a manda SG, manda ken, mi ta kòrda mi relatonan ku ya no ta atendé e kosnan tòg, no ta haña kontestanan ku tin mester. Segun mi e lista di kosnan ku ta pendiente ta birando mas largu. A bini ku señor Hato awor aki atrobe, pero e ta alabes minister di hustisia. E tambe el a haña ultimo. Vice premier. Sí, tambe vice premier. E tambe segun mi ultimo dos tres lunanan kada bes el a bisa na final e ta bisa al final ku mi no ta logra e e siman aki schuif e reunion kansel'é e luna aki. Margarita nos ta aprel. Un bia pa luna ta reuni. Nos ta mai yega mitar aña aki sin ku ta tin un reunion ku bo por bisa e aña aki ainda. Bo sa, tin diferente faktor awor aki den ultimo lunanan aki. Tin par di faktor tambe ku sindikalismo tin ku pone riba un rei òf ehekutá pa nos por kibra e eis. Pero ban bèk for di tempu ku señor Martina ta tin. Ta tin un aña i mei pa dos aña konsistensia. Ku bo tin un mira, pasobra gobièrnu tin diferente plan pa loke ta empleado públiko. E parti di data ku ta bin, e parti di digitalisashon. Anto nos a bisa oké, pero na momento ku e gobièrnu a bin un separashon, a bini señor Hato, nos a bisa oké, pa kambia e periodo nos ta el a bai. Ora ku elekshon a pasa ku a bin señora Kim, I nan nos di, Ya, awor nos ta bai start, pasobra gobièrnu tambe ke bini ku e secundaire voorwaarden, e ke bin pa hasi su aparato mas data, mas Data driven, si. Si, tur e e kosnan bunitonan ei, pero nos ta mira ku, nos ta mira anto ku ami persona, na mi papia asina tambe, ta mira komo sindikalista, No ta mira un seriedad cu ta poniendo na e ministerio di BPD eynan. Pasobra nos mester di un minister fiho eynan, caminda cu por plania tur eseynan cana bay. Si no nos ta keda benta den laira, sali bini uno uno di parti gobierno mes di bisa ta bin salario structuur nobo pa kende, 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 kende. For di 2004 e intencion t'ey. E ta firma den un protocol. Anto Ora bo ta hasi e tipo di kos komo gobièrnu, bo tin ku bai patras den bo den bo achterban bisa kiko ta tin. Di 2014 manera bo ta bisa ei. Te ku awe tin un tin un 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 lei di beoordeling, e ta kla, funshoneer e ta kla, pero banda di dje pa kaba el mester ta tin e struktura salarial. No hasi e. Anto si bo sali komo gobièrnu bisa ku tin salario kiko, salario kinan, salario, e miembro ta kuminsá yama bo. Anto e típiko snai ainda tin e debilidat dje miembro. Pasobra e ta kere esun ku ta bai nan. Pero ora bo para splika nan tende, tin huiswerknan pa hasi promé ku yega einan. Tin sierto consultant ta bezig pa evaluá esei. Tin trabounan ke men bo ta bende un kos ku ta leu for e kla. Anto no eseinan so, tin diferente otro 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 puntonan ku mester kaba. Tin un asuntu di e reparatiewet, reparatie di wetgeving di penshon ku hendenan mester laba ku 60 aña. Gobièrnu atrobe. Ke men nos mester pais òf empleado públiko òf tur hendenan ke interesnan ke leinan ku tin ku pasa ku tin ku sosodé un minister fiho einan pa e kosnan por sosodé. Awor Den ultimo aki tambe nos sa cu ta tin e vicevoorzitter a fayece. Si, esey ta aña pasa no? Si, si. A bini cu nos mester a leg voor un persona, e persona ey gobierno a bisa no ta bay laman cune, anto awor aki tambe nos tin cu pone un posicion. Nos tin otro pa nos cabe rond af esey tambe pa no tin scondementu banda dje esey tambe di parti di gobierno. Pero den den den. E punto ta dor cu bo no tin un vicevoorzitter, si e voorzitter no por, no tey, el a tuma vakantie of whatever of e ta malu, e trabou e trabounan tambe ta wanta no? Si y no. Den momentonan excepcional e director di ser. Si, pasobra nan a nombr'é di manera. Por sinta. Tijdelijk. Si, por, por. Pero e tambe tin su trabounan, ke tambe tin ku bai afó òf e tin ku hasi tambe ta pega e kos. Ke men, eigenlijk nos a papia esei kaba ku nos ta bai hasi el, sin bai di nos, mi por bai den detaye di eseinan, ku nos ta bai hasi e parti pa tòg pa no ta tiki na na nos nadeel. Pero For si nos bai di oktober ya kaba e tempo e ta tin un minister e no ta por kiko ta tin reunionnan ku no no bai door. Ora ku e minister ta tei tambe par a para ta tin kaminda ku a bini ku S e SG suplente ke men no ta tin seriedat neseinan. Awor aki tin un minister hata trobe anto mi ta bisa Sin ke critica of e maneho, mi ta papia di gabinete pisas 13 ora ei, ku nos mester un hende fiho ku por sinta pa handle kos pa ambtenaar. Pasobra meneer, meneer Hato, ta suplente, e ta hustisia, e ministerio di mas grandi ku hopi problema pa atendé. Nos tur a mira ultimo prizòn, JJC, ORV, LBD, polis, e organisashon di mas grandi. Bo tin banda dje e minister tin BPD, anto e ta e ta e ta vise primé tambe. Anto si mañan un ehèmpel señor Pisas bai afó pa dos siman pa trabou na Hulanda, bo sa tur e tipo di trabounan ei, kon ta bai sigui? Anto bo tin CGOA, CGOA ta para pasobra hopi bia nos ta bisa si bo bini ku ámtenar, un SG no, desishon no tin bia ta manera ta mete, e ta sinta den raad, tin dja rason, SG no ta sinta den raad. Ke men nos mester di un minister fiho pa atendé si no e kosnan aki ta bai bira un problema ku sindikalismo tin ku sali trese esei formal dilanti. Awor aki mi ta bisa ok nos tambe tin un par di huiswerk un huiswerk pa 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 hasi mirando sierto kosnan ku a pasa ultimo aki pero mi ta kere tin mester tin un minister di BPD fiho pa atende si bo ke Adelanto di aparato, tur e plannan ku Hulanda tin den e landenpakket te ainda ku ta riba mesa pa ehekutá. Ja. Bo sa verdiep den esei tambe, no? Landenpakketnan, no? Nos a kuminsá, di bo mes bo ta kuminsá les'el un par di kaminda, mi ta hopi bia, mi ta gaña bo, mi ta drenta den e parti di ambtenaar pa mi por ta un tiki mas mihó prepará, pero e landenpakket ta hopi amplio, tin e parti sosial, tin e parti kaminda poko di bo mes ta lesa den korant ku un minister ta bisa e no sa kon atendé ku pobresa ke men atrobe hende tin ku paga tinu ora e tipo ekspreshonnan ei bin dilanti. Oh, si e minister no sa ta ken? El a pa, e ekspreshon ei a bin den prensa, anto no, anto mi ta haña hopi yamer atrobe no, nos komo sindikato nos ta buska e derechonan di trahadó. Pero, komo sindikalista, komo APFO, komo APFO tambe, nos ta derecho di bisa e trahadónan tende nos doño di trabou ku ta doño di trabou ku ta paga e trahadó tin un responsabilidat ku pais. Pasobra gobièrnu tin dos pechi, pais e tin responsabilidat ku trahadó. Nos tambe ta konsiente den pasado komo APFO i awor ku no ta tur kos bo por haña. Ta meskos un hende bisa bo si mark konforme di pago e ta kompara bo tempu un trahadó di isla òf un consultant ku un no bo bo kompara pasobra nos ta gaña nos mes nos ta gaña nos mes pasobra e gobièrnu tin ku zòrg pa pais tambe pero e mester ta un entrada si nos ta papia hustu hustu serio anto einan nos ta. Margarita bo a trece dilanti awey hopi rato mas mi kier a para toch kòrtiku ku bo a menshoná awey por ehèmpel kosnan ku kada bes ta bin bèk na ORV, LBD kende ku tin ku kaba di atendé nan prizòn bo tin un par mas bo tin ambulans. Brandweer tambe. Kada tantu tempu bo ta ripara ku atrobe nan ta bini na sindikato, kosnan ta kana, ta hasi palabrashon, no ta voer uit. Manera awor aki bo no ta tende hopi, pero ADC den su verhuizing. Pero si ku mi tende kosnan ta. Problemanan ta grandi. Si. Servisio di impuesto. Ultimo ei tambe ta tin reunion atrobe. Un tende masha mas kon a sigui despues. Manera un servisio di impuesto. Kiko bo por bisa mi? Bo sa, atrobe si nos ban riba servisio di impuesto, e ta e ta e aktualidat, einanan atraves di años a futa den tur, e day one a disidí, mi tempu mi mes ta drenta gobièrnu, ta bin un servisio di impuesto ku duana, bab, inspeksie ku ontvanger. Asina? Despues na kaminda no, e ta kambia, despues ta bira otro, minister ta bin, minister ta bai, un ta su interes no sa ta of gobièrnu su interes. Na 2017 ta tin señor Kenneth Gijsbertha ku esun kasi kla, a bini kambio di gobièrnu, señor Javier a disidí ku e ta bòlta e kos, ku e kos no ta kla e ta hasi e otro. Ora bo nieuwe belastingorganisatie ku no ta papiando dékada na kabe di dje no ta bin kla Hasi e otro fe di 2021 di e prome zitting di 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 pek di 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 e gobièrnu aki te ku awor aki ta bin di dos e ta tiki leu fo'i kla pasobra lastu e nos a puntra kon e kas ta e kas ta bashí awor kuminsá yen'é ke men no ta tin trahadó den e kas ke men tin yen kos anto e lei tin ku bin CGOA anto e ora bo ta bisa. Ki interes mes gobièrnu tin? Gobièrnu ke p'e kos keda bruá? Esei ta nos pensamentu komo sindikato APFU. Ke men einan nos tambe, anto otro un kos, a drenta den e mundu di fanatismo ku hende ta fanátiko, ta bai kome, ta buta komementu kara be na red. Anos ami a trese esei dirèkt na e trahadónan, miembro, sin paga tina. Awor, den e último aña, un aña i piko, e trahadó a ripará, epa, Kon aki ta netjes tur e kosnan rondó dje bolo, pero mi interes, esun ku ta bai ku penshon, esun ku no ta bai ku penshon, esun ku ta hóben ku ke hasi un kariera ei den, a kuminsá mira e seriedat. Anto awor aki bo ta mira ku e trahadó ta mas involví dor di hasi nan konsiente ku hende ta primintí hopi kos, hasi tiki. Anto hopi bia bo wak na JJIC, hopi kaminda ta sèn. Te problema. Te sèn. Pasobra si bo tin sèn, si bo tin un bon direktor òf un bon hefe di servisio, e mester ehekutá e kosnan. Tin kaminda gobièrnu tin ku pone direkshon. LBD tin dos tin dos kaminda, sea bo ta keda bo ta kai bo e polis òf ta bin un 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 organisashon di gobièrnu nobo, gobièrnu tin ku tuma e desishon. ORV, gobièrnu ta bisa si e lo bai bira e e organisashon ku tin ku duna edukashon na ámtenarnan, pero kon? Anto ki dia? Kon e ta ta? Kua ta e kaminda? ABC? Anto gobièrnu no ta dunando direkshon. Ku e rechtspositie pa nan sa ki nan ta. Sí, servisio di impuesto, direkshon, kiko? An ta bin un liwo belasting ku e dosnan ei, pero pone ki dia e e e paper, e tekening, e diseño ta kla? Gobierno, no ta tur cos ta sindicato, anto e cosnan ta hopi. Anto ora bo ta bisa no, no ta tur bia ta sindicato of hopi bia ta sindicato. Gobierno mes, pasobra bo wak den parti di husticia, ta diferente cos tin. Gobierno ta canando buscando trahador. Con esey? Nan ta bole bay, nan ta bole bin, ki dia? Con? Anto e maneho di e parti tambe nos ke mira un duidelijkheid riba dje, e parti di SOB, ku tin bintidos miyon ta haña, hinkando diferente consultant, ki gobièrnu ta hasi ku e trahadónan di gobièrnu? Bo ta bezig, bo ta bezig pa yuda build up nan, hasi nan mas konsiente, duna nan edukashon, aparte ku diferente ámtenar ya kaba ta hasié, despues nan ta mira Gino komo consultant ta drenta. E motivashon ei nos mester mak nan duidelijk. No ta di subi salario, drecha salario, bin ku kondishonnan di trabou. No, wene mester tin un, un, e mester tin un perspektiva di un, un kariera ke ta hasi. Esei, eseinan. Ke men tin hopi kos pa drecha, anto mi ta komprendé tin hopi interes, pero e ámtenar òf e miembro di AKFO sigur tin ku bira konsiente di e kosnan aki, ke no laga hende papia bunita so. Finalmente, mi no por bai den tur. Di. Bo a menshoné, dor ku bo a menshoné, e problemanan ta grandi. Ki ta pasando na ATC? Ki e situacion ta? Mi sa cu nan ta den nan verhuizing segun mi awor aki. Sí. Segun e edificio nobo cu nan tin no por wanta tur e tradonan cu nan ta tin na Vredenberg ei. Mi ta bisa bo un cos. Ando, mi, e ta parece mi un cos straño cu si bo ta bin cu un plan pa afvloeiing dis pasobra bo no tin lugar pa tur hende sinta. Tur hende ta sa atrobe wak APFO de como su organisacion cu ta tin mayoria dje miembronan bo sa cu nan a perde hopi dje miembronan. Hopi a bay otro sindicato. Pero boso a keda cu algun toch? Nos a keda cu algun. Nos mi sa cu nos tin mayoria, esey ta por ver. Mi ta kere como APFO su organisacion nos tin cu ban usa otro strategia pa nos wak, mi si ta ami, mi ta trece esey tambe den directiva, Pa nos por wak ku nos por gara i haña mayoria miembro bèk, pa nos por tin e kontròl, pa nos wak a base di nos ekspertise komo APFO kon por hasi yuda nan. Dikon? Den e asuntu di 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 ADC ki ta tin un ròl atrobe di fanatismo, primintimenti kos. Ta tin un minister einan ku a kana primintí yen kos, bai papia dirèkt ku trahadónan, hinka nan den hotèl, printa nan ku Mi sa ku tambe APFO tambe mester ta tin kosnan ku ta tin ku drecha, esei mi no ta mi no ta eskluí esei, pero e primintimenti kos ei el a yuda awe? E no a yuda, e minister no t'ei mas. Anto awe e trahadónan ta bai pasa den un proseso mi ta kere ku ta doloroso, anto un hende nos tin persona ku konosé ADC den kas. Anto mi ta kere esei ta ami komo AFU nos tin ku ban hasi uso kon nos por hasi kontribuí pa tòg por suavisá e doló ku si mañan hende mester pèrdè trabou, etcetera, etcetera. Ke men, einanan ami su manera di pensa ta, anto komo AFO semper nos ta habrí pa wak kon tòg nos por yuda einan si trahadónan aserká nos, anto si trahadónan i AFO mes hasi su huiswerk interno pa nos por tòg mustra kon nos por hasi yuda den e suavisashon, pasobra tin bia tin doló ta inevitabel. Anto esei nos mester ta realístiko den den loke ta sindikalismo i papia bèrdat tambe. Paso si tin ku baha trahadó ta dikon? Pa keda ku kompetensia riba esunnan otro? Anto kòrda ADC no ta un un instansia di gobièrnu mas, e ta un instansia, e ta un NV. Anto tin mas di e tipo di NV nan tambe ku ta hasi mesun tipo di servisio. Pero e ta un NV di gobièrnu. Anto ta. Nan ta gelijkgestelden. Si, ta internamente tambe gobièrnu tin ku regel Kon kompetitivo e ta hasi, mi ta kere ADC ku otro kaminda gobièrnu ta esun ku ta duna mas trabou pa loke ta e parti di hasi análisis etcetera. Ke men ta un un balansa mester tin, anto mi ta kere ya trobe si trahadónan aserká APFO, anto si nan APFO tin ku hasi su huiswerk pa nos wak, pasobra mi no por bai den detayes kompleto ki ta pasando. Margarita nos por papia riba hopi kos mas, pero. Ora. Ora bai laga nos? Sí. Bo mira kon lia ku a bai, no? Sí, bo mira kuantu mi por mi por papia di dje tambe. Sí, sí. Pasobra e trayekto ku mi ta tin den AFO, e dos temporadanan sintá den den bestuur aki a duna mi tòg ku mi por bai den detayes i pensamentu i kòrda atrobe formashon AFO. Anto loke mi a bisa esei AFO na mi, esei mi ta hopi gradesido na dje. Anto e e e konfiansa tòg ku mi tin un dje tare un dje un dje un dje sekretariadonan mas pisá. Anto bo mes tambe tin ku train lesa, wak, lesa bo nek bosan korant, subi bosan plataforma pa bo haña mas konosementu, opinion pa bo por yega na e tipo di kombersashon i keda semper kòrda sindikato tin un meta, job security pa trahadó, salario, anto yuda eduká kaminda tambe Mester eduká, anto un hopi parti kaminda bo tin ku suavisá dolónan kaminda tin doló. E ta bisto tambe ku bo tin kurason p'e kousa. Sí, anto mi ta un kos ku mi a gusta fei, p'esei mi a bisa bo, Fris Brito, mi no ta kòrda bon, mi ta les'é den koran, pero fei tempu i bèbè na aña 91, 92, bo e sistema ku bèbènan ta takando ku covid tempu ei tabata habri bo wowo pa sindikalismo, so bo tambe a bira tradó Mas aktivo bo a kuminsá traha formal anto bo ta mira e abusunan ku tabata sosodé den plataforma. Danki ta huntu ku nos. Danki na abo i bo organisashon Extra ku mi ta aki nan. I asina nos yega na final na otro tres ora ku Gina. Nos a tin huntu ku nos awe señor Raymond Margarita di e direktivo di sindikato APFO. Nos a papia riba 90 aña APFO ta bai bin mas aktividat. E informashonnan indudablemente ta bini dilanti den prensa, pende nan por sa tur dje esakinan, miembronan prinsipalmente. I nos a papia tambe un tiki di e situashon sindikal general na Kòrsou i kon esaki ta na e momentonan aki i kosnan importante ku tin ku tuma lugá ainda. I naturalmente ku tempu semper kos nobo ta bini, pero ta bai pa e manera ku bo ta atendé ku nan pa asina ei bo keda bin ku solushon i speel in riba tur situashonnan ku presentá. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.